Kahtlemata on see saade jõudnud nüüd minu jaoks kõige raskemasse punkti. Ma pean teiega tegema intervjuud teemal, millest ma üldiselt kõige vähem jagan. Sellest, kuidas käituda ja olla businessis, sellest, kuidas teha raha. Aado Lukas ja Lembit Lump, nii-öelda Tallinn, Tartu. Te olete arvatavasti kõige õigemad inimesed, üks põlvkond, teine põlvkond, et sellel teemal rääkida. Kas 94. aasta, mis nüüd kohe paari päeva pärast lõpeb, oli teiesuguste businessmenide ja teie firmade jaoks hea ja soodne aasta? 1994 aasta Faktermelile jaoks oli hea ja soodne aasta. Ta oli ka investeerimisaasta. Nii et põhimõtteliselt ja üldiselt me jääme 1994. aastaga rahule. Kas Tartus on samasugused soodsad businessi tingimused nagu siin Tallinnas? Või kurdate te ka Tartus selle üle, nagu on kurdetud, et raha ja investeeringud voolavad ainult Tallinnasse? Mulle tundub, et see on õige, et Tallinnasse voolavad, kuigi Tartusse on ka ühte-teist tekkimas. Mis siin on tekkimas? No Tartu on olnud senini küll selline provintsilinn ja ilmselt on ka pikemat aega edasi veel. Küll aga on Tartu majas tekkimas uus tehas. Sinna samasse Tartu maja kõrvale teisele poole teed naabriks ja selle tehase nimeks on Kodumaja tehas. Mida see endast kujutab? No Kodumaja tehas peaks hakkama tootma individuaalmaju, nii naljakas kui see ka ei ole, sest individuaalmajade puhul on räägitud kogu aeg ehitamisest. Meie idee on selles, et maja tehakse tehases valmis, sest tegelikult igat maja on võimalik vaadelda teatud osade kaupa ja juba projekteerimisel seda arvestada. Ja need osad ehk moodulid, nagu me teda oleme nimetanud, tehakse tehases valmis kuni selle tasemeni, et ka viimistlus on tehtud ja köögimööbel on paigas ja valgustid põlevad laes ja nii edasi. Ja kui kiiresti te selle maja siis üles panete, kui ma teile raha olen ära maksnud? Kuhugi metsatukka? Raha metsatukka või maja metsatukka? Maja metsatukka. Maja metsatukka. No me oleme niimoodi arvestanud, et kui vundament on valmis, siis moodulite kokkumonteerimine vundamendi peale ei tohiks aega võtta üle nädala. Aga võib-olla, jah, umbes nii. Fantastika. Ja öelge palun, kellele, millisele klassile siin Eestis need teie majad on mõeldud? No põhiliselt sellisele keskklassile, sest maja hinnaklass tõotab tulema pisut kallim, kui on mitmekorruselistes korterelamutes, kuid ometi odavam, kui on selline kapitaalne tõsine individuaalelamu. Arvate, et Eestis on palju potentsiaalseid ostjaid, et teie pingutus ja ponnistus tasub end ära? Esialgu kindlasti mitte ja sellepärast me tahame neid maju toota sellisel tasemel, et meil ei oleks häbi neid pakkuda üle piiri ja oleks ka võimalik seda teha. Te vaatate kuhu poole? Ida poole? Ei, me vaatame ka teisele poole. Vaatate ka teisele poole? Ja härra Lukas, te kuulasite seda kolleegi juttu niisuguse teatava pessimismiga ilmas ja miimikas. Te oleksite valmis sellise maja ostma endale? Põhimõtteliselt küll. Ma ei tea teie elamistingimusi, tähendab, oleksite te sellest tegelikult ka huvitatud? Kahtlemata elamistingimused on suhteliselt ületsad ja ilmselt küsimus on mitte ainult maja ostmises, vaid ka sobiva maa-ala leidmisega, mis seoses sellega, et maareform on Eesti Vabariigis takerdunud, polegi lihtne küsimus. No härra Lukas, teie olete üks neid Eesti businessmene, kes ajab äri ja kelle äri, nagu mina eesest aru saan, sõltub otseselt Venemaast. No 94. aasta oli suhetes Venemaaga küllalt dramaatiline ja arvatavasti jätkub sellest aastast mõtlemisainet ka veel järgnevatesse aastatesse, võib-olla ka uude sajandisse. Kas vastab tõele Boris Jeltsini see väide, et kui Venemaa keeraks oma toormekraanid kinni, siis oleks Eesti iseseisvuse lõpp? Kas see tähendab ka seda, et kui see peaks juhtuma, siis on Pakk-terminali eduka firma mainel lõpp? Tähendab, Pakk-terminal on Muuga sadamas paiknev infrastruktuur, mis võimaldab ka naftasaadusi, mis on vajalik Eesti Vabariigi majanduse arenguks, piisavalt sisse vedada
see tähendab seda, et parkterminali näol on Eesti Vabariigis tegemist objektiga, mille kaudu on võimalik suurendada majanduslikku sõltuvust oma suurest idanaabrist. Mis puutub pingelisi poliitilisi suhteid Venemaa ja Eesti vahel. Te ütlesite suurendada majanduslikku sõltuvust? Sõltumatust. Sõltumatust, vabandust, nii? Või praktiliselt eksisteerida sõltumatult Vene naftasaaduste impordist. Ja mis puutub pingelisi suhteid, mis leidsid aset 1994. aasta jooksul ja mis võib-olla jätkavad osaliselt ka 1995. aastal, siis nende pingeliste suhete vilju parkterminalil ei ole mõistnud. Meil on olemas head koostööpartnerid Venemaal. Meie tegevus Vene koostööpartnerite ja lääne ostjatega ei sõltu poliitilisest olukorrast ja miks te selles nii kindel olete? Ma olen sellepärast kindel, et mõlemal poolel on majanduslik huvi teha seda businessit. Tähendab, teie projekt, teie äriprojekt Venemaalt sisse vedada nii-öelda, kuidas seda nimetatakse, naftasaadusi ja neid edasi viia läände, see projekt ei ole liivale rajatud ja niisuguse kolossaalse riskiga seotud? Ei. Härrased, mida on vaja selleks tänapäeva Eestis? Äkki seletate ära palgatöölistest televaatajatele, et saada sellisteks nagu teie rikasteks ja edukateks? Tähendab, ma võin enda näitel öelda, ehkki ma ei taha ennast nimetada ei rikkaks ega edukaks. Kuid ma võin öelda, et me alustasime businessit 1991. aastal Muuga sadamas paiknevast liivasest territooriumist ja meil oli võimalik mõne kolleegiga sinna territooriumi paigutada A3000 rubla. Kõik ülejäänud oli töö ja veel kord töö. Kui kahju, et me siis tuttavad ei olnud, ma oleksin ka selle 3000 rubla leidnud, võib-olla isegi 30 000. Härrased, millele sellised inimesed nagu teie tavaliselt aasta lõpus mõtlevad, kõik soovivad tavaliselt tervist ja õnne ja edu ja nii edasi. Millele mõtlete teie kõige rohkem? Kas sellele näiteks, et ei tuleks pankrott, ei tuleks mingisugune totaalne häving, fiasko, katastroof? Mis on teie soovides niisugune peamine motiiv? No ma loodan, et siin Eestimaal on võimalik arengut jätkata samamoodi, nagu ta senini on käinud või veel kiiremini ja edukamalt, et ei toimuks selliseid tõsiseid pöördeid, mis keeraksid kogu selle majandusarengu teisele poole. Kardate kommuniste? Miks ka mitte, eks ole, parem kui neid ei ole. Aitäh teile, härrased, et aitasite raskest hetkest selles saates üle, mille me rääkisime businessist siin Eesti Vabariigis 1994. aastal, mis kohe on lõppemas ja täitsime nii-öelda selle niisuguse nüansi selles värvipalletis, mida tänane saade vaatajatele pakkuda püüab. Aitäh teile ja head vana aasta lõppu!